Pagsarmingan. Natural laeng ti panagbitot, no ti puso kan panunot, kat maandingay iti sapuyot ni sulisog. Ngam no ti tao nga agbidot wano agbasulman, at dalat ta siled ti panagbabawi iti kaungkan na. Aturan na dagiti bidot na, kat sapulan na tinalintag adana. Babaan iti tulong tinamarswa, amang linis iti puso kan panunot na, kat rumusing tinamnama iti kaungkan na. Pagsarmingan. Isursurat kan iti direksyon ni Jovi Dupais, isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Maribet, adto'y tinatgadak itangal daw. Ha? Dayday tala ang tinapasadaam? Pasensya ka na talaga. Adong agpay sa ti pasaheros ngam permi mo ti traffic. Narigat ti makaado. Kastalat ka na kanayon. Apagpursi tula ang ti matmat gadam. Anya nga rad ngay, nakapsot mo't ngamin ti pasada ita. Ay, Maribet, agan-anos tapayla ko ma. Imbagla ko man pumigsan ti pasada. kastamot at talaga ter aramidan ta. Kanayon nga aganos ta. Pasensya ka la ko man Maribet ha. Napadasam ti rigat iti sidong ko. Diyak maitad ti nakairwamam a panagbiag. Agbabawi ka din anak ki asawa kanyak. Uray agbabawi ak. Anya kumangay ti maaramidak kat agasawatan. Maribet. Pampanunutak laang ti anak ta. No kastoy nga agnanayon ti taray ti biag ta. Anya laangan ti mapasamak kan kuana iti masangwanan. Nagpipintas ti biag dagiti kakabsat ko. Saan anapadasan dagiti anak da ti rigat. Isu nga apalak launay ida, Javier. Ha? Papa? Kumusta kayon? Okay lang mat, Papa. Papa, permi mat ti panangkita yu iti unag ti pagnanaadan mi. Kastoy laeng ti pagnanaydan nyo. Ha? Saan man la makagatang ni Javier iti appliance sesyo? Libre lang aro din to'y may sa ayunit ti apartment ko apapaabangak nga inted ko kada kayo. Ngam di na pa'y makargaan met iti appliances. Kasano kat kurang pa'y ti matmat gadan na, Papa? Anya pa'y lang aro ti aramidem. Apay nga gan anos ka iti sidong na. Ha? Papa? Sumurot kan iti ayan dagiti kakabsat mo iti abroad. Saan mo ta mabalin, Papa? Agasawa kamin ka ni Javier. Kan adda pa yan anak mi. Apay ko maamapanak iti abroad. Tapno may kurim ati nadal mo ijay. Kita nurse ka ngagpaiso ditoy. Ngem, agtagtagibalay ka laeng. Takasano? Nalastog met ni Javier nga asawam. Awan lang roden ti makukwarta na. Di na pa'y kayat nga agtrabaho ka. Gapo tabasit pa iti anak mi, Papa. Adya nga roti kayat yo. Aggaraw ka laengen no dakkelen ti anak yo. Kinapod na. As asikaswenan ti kabsat mo ti panangalan na ken ka ijay abroad. Isungag panunot kan anaymbag sagbay amaladaw ti amin. Panunutem ti anak mo. Kaya't mo nga rod, ngagnanayon latan ariga ti mapaspasaran na iti sidong yo ken ni Javier. Papa, ay ayatak unay ni Javier. Diyak kayat ti mayadayo kan kuana. Apay, mapalamot na kakadiday ta nga ayat-ayat. Kitap, nakiasawa ka iti mamirmiraot.
insukat mo tinapinta sa biyag mo iti sidong ko gapo iti panaki asawam ken ni Javier. Papa, No saan ka lang nga anak, talaga binaybayan kan, Maribeth. Agpanunod ka kit diyan ang bag. Ti masakbayan ti anak mo ti panunutem, saan aday ta bukod mo arik na ti pampanunutem. Adda kayo matgayam dito'y balay, papa. Wen, kastoy kadilatan, Javier. Apay, papa. Agdamag ka pa'y laeng. Awan ka ni tiyarapaap mo para iti pamilyam. Trabaho akmat, papa. Apay, umanay ka ni ti matmatgadam para iti pamilyam. Papa, Awan to pa iti may kargam nga appliances dito libre nga apartment na pagnanay danyo. Kasanon, no paabangak da ito'y kada kayo. Kasta kadilatan. Awan ti aramidem tapno agbiagmet ananam ay dagiti aginam. papa. Sana kaputa mamirmiraot kaket. Mamirmiraot kalatan nga aging gatinggana. Di mo maipaayan iti napinta sa biyag ti anak ka na pokop. No inasawam ti anak ko, masapol nga ipaay mo met ken kuana ti amin nga impaay ko ken kuana idi adda pay laeng iti puder ko. Isagana kundi makan. Tapno makapangan matundag ita aginak. Maribeth, adda ka mo't gayam dita. Ayabamon ta anak tatamangan tayon. Maribeth, mabitlaeng! Maribeth! Anya nga tanti mapaspasama kita asawak. Sorotak man langan dita veranda. Amangan no at damat ti ginura na kanyak. Maribeth, kung nakamangan tayon, ngam di nakmut inkas kaso, ada ka di parikot mo. Naanyaman ti parikot mo, ibagam lang kanyak, ta nakasagana akmut adumngag. Javier, Manipod naggapo dito ita amam, saan ka mo't na matagtagari. gapot adamot punto ni Papa Javier. Maribeth, Javier, panagkunak. Panawon mo't tantap no tulungan ka mang pasaya at itibiyag ta. anya ti kayat mo asawan? Diyak kayat nga agnanayon alalaison da ka na kiasawaak. Kayat ko, agtinulong ta, tapno sumaya at matibiyag ta. Maribeth, Pampanunutak nga awata kung ti Jaya ni Manong Roman, nga adda ijay UK. anya? Panawan na kami ti basit pa nga anak ta? San abale, taapaman ang makaurnungak, kan agbayaga kun ijay, alain kayon tumatan iti anak ta ijay UK. Maribeth, Sapay la kumata maawatan na, Javier. maawatan ka. Apay kit din na saan? Ngam ti anak ta ti pampanunutag. Basit pa'y unay apanawam. 5 ti tawon na, kan umawag ka kanayon tapno makasarsaritak. Apay ana pa uli magkalatan. Umanugot ka kadi iti napanunot ko. Nasyakla nga may sa. Diyak kayat nga agiin na dayo tayo. Saan tayo matalumanglangan amangan? Aramidak mo ti amin, tapno saan kayong agbisi na pamilya? Wen, amok dayta. Ngam numang namnama tayo laang iti mapaspasadaam. Mabayag ti asenso tayo. Sapay kumata maawatan na, Javier. Nasaya at nakapanunod ka matlaengen, Maribeth. Papa, Kunak na ibang bantay mo latan ti bagim ken ni Javier.
Saan kayo kumangag sa iti kontrak ni Javier, Papa? Katsan mat? Awan mat imbagbagak amadi. Umadayuak, ngam alaak tumatla ang dagiti agamak ija UK, apaman nga agbaybayagak. Anya? Diyak kabaalan ti agnanayon amayadayo kan kuana. Ay nasaan pa'y aday tati panunutem, iha? Ado pa'y ti mapasamak bayat ti kaadam ijay UK. Papa, Tinapateg, ket makapan kapay nga umuna ijay UK. hello, Manong Roman? Maribeth, kumusta ading ko? Okay laang Manong. Ading, nakaawag ta nakasawag ni Papa. Kinunana nagbaliw ka nun di pangadeng mo. Kahit munti umay dito UK. Kasta nga rod, Manong. Great decision, ading ko. Ituloy ko nga rod ti panangasikaso kadagiti papeles mo dito eh. Tapnolisto ka langan na makaumay dito eh. Agyaman ak Manong. Nalakantulaan ka di nga laak ti pamilyak dita? Ha? Kwa, saan pa dahi ti pagsaritaan ta? Di na patag at makaumay ka pa nga muna dito eh. Diyak ngamin kayat, amabayag ti panagiin na dayumi kadagiti agamak. Saan pa dahi ti panunutem? Manong, Basta si kasumpe dagiti papeles mo, tapno makaumay kan dito eh. sige nga rod Manong. Ibagam laang no niya ti aramidak, tapno makapanak adagusan dita. Inton bigatan ti flight mo, Maribeth. Javier, sikapay la kumati makaamo iti anak ta. Sana bale, tadyak agliway nga umawag kan ka. Namnamag dayta. May kawa kami lakit di ti anak ta. Nadakan to ni abroad. Javier, Sapay kumata di na kami tuliplipatan ni ti anak ta. anya ka kadi, dinto mapasamak dayta. Da kayo ti pamilyak, iso adi kay tungarod pulos malipatan. Asikaswag to ti amin, tapno maala kayo adagos iji abroad. No mabalin la kumasaan ka ng palubusan. Ngam amok mo ta saan na mabalin. Tasayang ti kwarta nagasgastusan para iti application mo. Sayang at talaga. Nagdakkel agad had tinagastos ko. Kaungat naklakit din ni Papa no agatrasak. Nang runa ni Manong Roman. Tanam na maundan ti ipapan ko iji UK iti mabiit. Maribeth, Sige ta ipapas ko man nga arakupan ti anak ta. Ta sigurado adakkel no makitak tumanan iti personal. sige. Arakupam lang. Narnakanan iti turog na. Nagdagsan ti barukong ko, Javier. Nang runa no kitkita ti anak ta. Ngam pampanunutak laangan apara ka ni Monica ti yadayo. Para itinarimat ang masakbayan na. Welcome to London, Maribeth. Finally, nakaumay kamadlaang ditoy. Manong, Kumusta ti biyahe? okay lang Manong. Kailiw ko nga rodan adagos dagiti agamak. Saan mo pala apang panunutan ita tadakan ditoy? Anya? Ay, saan ang mabalin Taagamak dagi jay? Ita damdamo laeng asang kalagip mo ida. Ha? Ngamin to nagbaybayag, sigurado malipatam tumatlaeng ti may papangkatakwada. Maililiwag mo kunak kuma. Panagkunak, saan analaka mapasamak day Manong? Nagtrabaho kan ditoy, sigurado ama kumikom kan.
Awan ton ti panawan mo amang laglagip iti asawa mi di Pilipinas. Diyanak mo tulaan ang tilaglagipam. Anya? Ala, humay kakindi, agmerienda tapay. Pangururayan ta kadag iti kabalay ko. Ha? Ayan dagiti anak ken asawam. Napan iti pagadalan dagiti Bing. Ti matasawak, simre kan iti trabaho na. Isungin ton malimpay lang nga makita mi da. Ha? Pasensya ka na. Sa nakasla Pilipinas dito, nga ti panawon ti panagtugtugaw. Busy dagiti tattao dito eh. Iswa si siyak lang tinangsukon kan ka airport. Ta siyak lang mo tinakaalay ti off ko. Okay lang manong. Tinapatag kat nakagteng akong ditoy. Daddy, imawag ka din ni Mami. Ay, saan pa'y mat anak? Apay ngay asan nga umawag? Kat kuna na nga awagan nak ita. Nalabit nga dapat tararamidan na. Iso saan pa'y makawag? Kuma, umawagan daddy. Tapno ibagakkan kwa na nga agawi dun. Ha? Idi pa'y laang nga ibagpagana nga agawid. Ngam saan mo tapulusan nagaw-awid. Monica. Apay nga minasaan nga agaw-awid, daddy. Day tamot ti jak amo anak. Kanayon mo't nga ibagakin ko nga agawidan. Ngam saan na tamot ni agaw-awid. Saan pa nagbakbakasyon na pulos? Daddy, Alahan, inga pa'y mangan. Nakaluto akon. Pangururayam iti awag ni Mami. Kanayon nga urayan ni Monica ti awag mo. Imbagam kumaang nga adutyar aramidag. Nagdakkelin ti nagbaliwam. Di nakpain kasarita no saan nagapu ita anak ta. Ado nga rutyar aramidag. Narigat ka di ang maawatan dayta. No kasta nga rod, agawid kan, agbakasyon kan. Apay ko mga aramidag dayta. Sayang lang ti masweldok na agbakasyon laang nga aggastos. Nagbaliw ka talagan Maribet. Napatpatag pa yan ti kwarta kan kang ta anak ta. Agtratrabaho ak para ka ni Monica. Narigat ka di nga awatan dayta. Saan mo matama itad di maititad ko kan kuana? Pati pa nagsasaom, nagdakkelan ti nagbaliwam. Nagdakkelan na talaga ti naaramidan ti kwarta. Takabailan na baliwan ti panunot ti tao. Daddy, ni Mami ka di day takasasaom? Uwan anak. Kaya't nakaakasarita ni Mami. Anak, kumusta kan? Dagiti grades mo. Nangangato da ka dilatta? Wala, Mami. Nangangato dalatta. Siyak di valedictorian iti pagadalan mi. Wow! I'm so proud of you, anak. Agawid ka kadi? Ada ka kadi inton graduation mi? Ha? Kuma, agawid ka matan, Mami. Tapno si kamat ti mangyukor iti medal ko. Kwa anak. Pasensya kan nga maadupay ti aramidan ni Mami. Sana mabalin a basta pumanaw aklatan iti trabaho. Ngam mabalin mat ngagpakada ka saan kadi? Sige. Padasag to. Please, Mami. Agawid kan. Piton atawan tinapalabas manipod pimanaw ka. Ngam di ka pulos nagawawid. Sana bale. Alaan kanto dito'y no bilang tamakalpas kan iti kolehyo. Ha? Nagbayag mo tan? Agan anos ta kumapay anak. Tano makalpas kan iti kolehyo, alaan kan kat agden natan ditoy. Kat kasano ni Daddy? Alam ka di mo't dita? Ha? Uwan basta kayat na. Awan parikot iti dayta, Monica.
Daddy, awan latta. Saan nga agbakasyon ni Mami? Monica, Kunak no isunto ti mangyukur iti medal ko no graduara kiti grade 6. Ngam saan lattamat gayam nga gawid. saan nabali anak? At daak mo't ditoy. Daddy, Alanganin nga agawid ni mamim. Takas itinakunan na. Makumikom iti trabaho na. napatpatog ka di ti trabaho na ngam data, Daddy? Monica anak. Saan ka kumangagsasaw iti kasta? Amo kasi ka ti kapatgan ka ni mamim. Iso akas talauna ti panagtrabaho na iti abroad. No napatagakan kwa na, apay nga rudakas jay. Apay adi man la agawid, tapno makadan nata kuma. Ay na, mabisin ako anak ko. Amok nga oray ka, mabisin kan. Ala, umay kakit din, tamangantan. Hoy, Monica! Huston di ta pa nag-review. Nalaing ka na yan. Kaya't ko ngamin asan ang madismaya ni Mami kanyak, tabarang no agawid din. Ha? Di mo't sana pulos na awid manipon na pa na job, Rod? Kasta nga Rod. Nagado siguro di kwartana. Iso asaan niya gawawid. Ha? Kasta ti bagbaga uncle ko. Asaan mo niya gawawid ti asawa na nag-abroad. Ado ka no siguro di kwartana. Iso adin ng kahit tagawid. Nalipatan ng ti pamilyana. Ngam ka na yun nakmat nga awagan ni Mami. Saan nak analipatan. Itad na pa'y amin ang masapsapol ko. Api nga rodasan nga gawid. Day tamot ti Jack maawatan, Kevin. Basta ko na kanyak nga alaen nak ijay, numalpas ko ti panagadal ko. Ala, nalpasan ti break tayo. May kan, sumirik tayo di classroom tayo. Ayan nga ta ni Daddy. Si Mangpat nga tan ang nagpasada. Jack mo't nakita di lugar na nga ipaspasada na di tagarahe. Ay na, mariknak ti banog ko ang nagmalmalo. Anya nga ti kayat mo? Agmulmulang lingak natan. Nalabos kan. Ha? Jak amo na apay ang nagbanag akastoy ti amin. Ni Daddy da siya kasla da ka apa-apa na. Oo na hindi kasta. Daddy? Monica. Itay ka kadipay dita. Saan, Daddy? Kasangsangpot ko laeng. Kasta ka di. Daddy, kasla da ka apa-apa yu itay. Jeman may sa driver ko. Pasaway nga unay. Nalaing ang makiapay ti kalsada isong ungtak. Ha? Kasta ka di, Daddy? Wen, anak. Ningay, Mami, imawag ka din? Wen. Imawag, anak. Anya ngay timbagana. Kasjay, kumustaan na ka. Iso na lang ta saan ka pa imot asimmangpot itay. Sana bale, Daddy. Kasaok tulangan ni Mami inton bigat. Nagdakkel ka anak ko. Balasang kan talaga. Katimtimok mo pa'y ni Mamim idikaw ubingan na. Ha? Agpaiso? Katimtimag ko ni Mami? Wen, anak. Iso akas lamang mangagkutitimok na no agsasao ka. Monica, kasangay ko ita. Isama pa tapay mga niti restaurant. Ilibre ka. Anya? Sa anak kami nan ang nagsaganay di balay. Iso nga ilibre ka lang niti kasangay ko. Lumakay ka man gaya man. Una, sana maliklikan da ita. Sige nga, Rod. Ilibre na. Sikat agpili ti restaurant na kayat mo. Sige. Ada ti restaurant apagaayat mi apapapanan ka ni Daddy. Ijay laangan ti papananta. Ta sigurado na imas dagiti potahe ijay. Sige nga Rod, sikat makam mo. Siya akong ti sumursurot kan ka. Tas sikamot ti libre. Wan
No asino ti pakanan, iso nga rod ti agpili iti restaurant. O sige, agpili ka na niya ti kayat mo kanin. Order amin na kayat mo. Kasanon no 5 putahe ti orderen. Makamuka. Basta ditulagan, ibusam. Anya? So nun? Alang araw din, ag-order kan. Okay. Ha? Oh, apay? Dagiti simrak dito restaurant. Ni Daddy. Kakipkipin na ti babae akadwana. Ha? Dagiti dan. Nagtugaw dan iti saan unay nga aday dito eh. Monica? Saan na mabalinda ito eh? Ha? Monica, mabiglaan! O sige, agorder ta ni kananta. O sige, sikat ti makaam mo. Busugan ka man, tapno lumok magkapay basit. Anya? Naragsak kayo kadi anang lipot ka ni Mami, Daddy. Monica, ada ka dita. Javier, I hate you, Daddy. I hate you! Monica, wait! Javier, Cecilia, I'm sorry. Nga masapul asurutag ta anak ko. sige lang. Surutan ni Monica. Monica, agsarita ta kumaan. I hate you, Daddy! Kunak na nasaya at kayo nga amak. Kunak na ipatpatag yun ni Mami. Kunak na rarayan nyo ti panagawid na. Ngamin sukat yung matgayaman. Anak, napatag kanyak ni Mami. Liar! Nga napatag ni Mami kada kayo. Saan nyo ko mga insuksukad? Monica, Kakasi ni Mami ngagtrap-trabaho dyan Ip-ipturan na tinalaos nga iliw na kadatayo. Kakasi amang ipapa ay itinapinta sa masakbayak. Ngamlip-liputan niyo lagayam. Anyat klase yung asawa. Awan po sa'yo. Awan na sa'yo ka ni Mami. sige anak. Isawang mo amin asakit tinakam mo. Nakasagana akadumngeg. Siguro, iso sana nagawawid ni Mami. Gapot ang masagsagitan, hindi pa nang liplipot yung kankwana. Selfish kayo, Daddy. Managing bubukod kayo. Bukod yun lang nga pagragsakan di pampananutan nyo. I hate you! Dagiti Proverbio, Kapitulo 12, iti versikulo 16, kan 21. Ti alipunget ti maag maamuan na dagos, ngem ti manaka matao, lingdan na ti pakabainan. Addag sao si dadarasudos akas kadagiti panagduyok iti kampilan, ngem ti dila ti masirib, isu ti nasalunat. Padaanan ti tuloy ti pakasaritan ana itampok ditoy. Pagsarmingan. Sound effects kan musika. John Dupais Jr. Isursurat kan iti direksyon ni Jovi Dupais. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel.
Agsarningan. Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo nagitidramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!